Estadus Unidus Amérika sei fornese aviaun Cessna vijilánsia modernu ida ba F-FDTL iha fulan Maiu tinan 2023. Ba jornalista sira iha Kuartél Jenerál F-FDTL Fatuhada, Dili, Komandante Indo-Pasífiku Estadus Unidus Amérika, Almirante John Aquilino, informa, aviaun Cessna ne'ebé oferese ba F-FDTL sei to'o iha Timor fulan Maiu tinan ne'e. Right now, the F-FDTL has four pilots trained, and the target date is for sometime in May of this year for that exchange. Agora ne'e, pilotu na'in-haat husi F-FDTL nian mak hetan ona formasaun atu lori aviaun ne'e. Entaun, ami-nia tarjetu maka iha fulan Maiu bele ona atu halo interkámbiu no mós lori aviaun ne'e mai. Aleinde fornese aviaun Cessna, Estadus Unidus mós apoiu ona formasaun pilotu ba membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste na'in-haat. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.